Waduh, mau kemana sih, Boy? Rapi banget. Waduh, Boy. Rapi banget, mau kemana lu? Ke Tanah Abang gua. Tanah Abang. Gue ikut ya. Lu ikut? Ayo. Asik gue jajan. Pokoknya gue minta dibeliin baju. Ayo dah, yuk. Yo gundul kesana kesini ngampe kendul. Kendul wote lati lo tampak lo yo. Jangkau jalannya miring-miring itu yo. Belum selesai menabung. Boy, boy, lu gak salah ini. Agak ada, cip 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 cip. Berapa kali gua. Bang, bang. Lo Boy, dari tadi gue tungguin, Boy, gak? Ini bantuin gue. Ayo, Boy, kerjain. Iya, Bang. Abang mana? Eh, Boy, Boy, Boy. Iya, enggak. Kata lu mau ke Tanah Abang. Lah, ini Tanah Abang, Bra. Maksud lu? Ini Tanah Abang gua. Tanah Abang lu? Iya. Nih, pacul. Ini lu bantu gua dah. Tadi gua suruh macul nih. Iya, ngorek bantuin gua.